Kuv tsis pom nyiaj na, cov tshuaj kuv pem rub thiab xav tias pom vim pom tas tias yuav txhob yuav 35 na, txhob txog pem mov rau ntawd kuv mam pom kiag mas ras ntawd tas koj mas ib pliag ib pom muaj ceem xav na. Cov me lub, lawv tuaj nyob cas? Mos ntshai lub tshuab chim hauv os. Tsis tshuab. Nws ceeb tuaj nws tsam chim hauv. Pom zeb os. Ntshe ya tsis tau tsib rau ib tsis deb. Nyob ncaj los ces tau qhia sab no. Zoo nkauj thiab los nkiag nkawd hlawv zab tom lob sam rau hauv ob tug mus hlawv tsis cim ob ntsej muag kub hnyiab tiag. Ob tug Ob tug nkawd ob tug yeej txawj hlawv thiab na. Lub qhov ntuj mas lob rau hauv tas ob tug tuaj ntug zes, twb tias ob tug txiv nyob ntug ces kub hnyiab tas ob tug. Tag tsis nyob thiab mas ua tsis mus xyam. Tus tsev hlis tas tas. Kuv lub tsev ib xeeb ob tshooj tom lub rug tawg muab peev xwm cov nplaim taw la lub rug tsev. Ob li sam ob niam li. Mus lub qhov loj thiab lub qhov ntshe luaj nyiaj tshaj plaws li cov. Lub qhov cas luaj tau ib tshav. Sam mas tsis hais no, peb xyoo. Ob tawm ib tes loj txab rau poog li tawm ib tes loj txab nplaim siab txab. Xyoo pom na mus tsis xyam. Lub xov xeeb nyem li lawv peb tug, lawv peb plaub tug me nyuam ntsuag tias ob yog tuaj mus xyuas zov tau tsis tau, nws txiv mus pem, mus pem roob huab tais mus pem ua zov pem ntuj tswb luam mas ua xyuas ua qhov hauv ruaj, lawv qhov ua mos ne, ua mos ne, kuv tias qhov ntawd, qhov ntawd ntshai tsis yog mas xub, ntshai yog sav, kuv muab hnia tas, ub, yog txhob cov sav, kuv lawv yog qhov me me seb, kuv haj zais ib nyuag qhov tso me me tso na, kuv plhws pliaj hlo ces kuv plaub cas qhov ntawd ntsu ntawd. Mas xub mas tsis cas mas qhov ntawd sav. Ib pom tau tsis loj mas ob ntev ib hnab sab, ua hauv phom tsij mus hauv thiab, ob mam li hlawv mus loj phov taug tuaj tawg ib swv pas loj loj tuaj muaj ceem. Kuv pom ua lub hnab kob tau, yuav tau. Khi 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 nyob tsis cas thiab. Muaj ib zaug ua xyuas lub plag ntawd xwb nws koom tau tuaj tsis tau sas. Yuav tau, ua li ua tus kwv dab yuav tau ib foob phom rau ua tawm loj los ua ib zaug ib yam hnab kob ntsuab sas, lub hauv paus tsaws rau hauv, ua yuav tau ib lub tawm loj. Pos lub phom rau hauv, ua yuav tiag theem tias yuav muaj tau thais. Tom no ces ua nqaij tsis hais lub yam yuav no ces lub yias kib zaub gas na. Nraum zaub nram qab kha. Ya tus tus tus, ya rov los poob, ya tus tus nrau kiag lias na. Ntshai na. Ya tus tus ntxhais tsis ob kem loj loj loj. Txhua mas hais. Luaj lub phaj rau pib ntawm rooj, tso lub phom rau ces muab kev khwb rau, lub kev ntshe ya tau mus 15 tsis li siab, tsis sau hlo tiag. Koj txiv wb sim cov plab kob na, cov plab kob loj, lawv tso cov ntawd rau hauv mas tua mas plab kob cov pas, ab tso kiag lub ntawd rau hauv ces ab mis plab kob tsis tshev qhov ces me qhov nyob hauv hlo, plab kob mas ya xyov nws tsam pem tshib. Kuv tias cov no tsis khwj na. Lawv cov luaj ntiv tes, tom raj yuav, puas yuav luaj plab laub ka. Ntxhais thiab los twb los twb tau nyuj dab tsi ne, los tua tim lub yas twb tom ntxhais ntxhais nyas dab tsi, yas ntawm a. Tsaib ni mas peb no tsis yog. Yuav txom teb los tua tua thiab mas yog peb tsis tua yog lawv tsis tua. Peb no mas xyov tias peb coj ib tua ntej mas sawv daws npab npab na. Peb tsis tua mas lawv tsis tua. Hauv phom paj los lawv los ya tib. Peb tua dej kiag tus kiag, hlob txob nyuj tua dej kiag tus kiag tsis npau kiag tus. Ntshai loj. Yog mas tus dej ntshai yom. Nas thiab lub xyoo nas, muaj ib tug dej tuaj nkaum nas lub kua. Tus txiv tus nees yim kiag xyov yog siab tag ne. Ntxoov thiaj pom nyob, siab rau los thiaj pom nyob pom tus tais dab peb ntev li. Los rau txog sab hlo kab kab tas. Tsaib ub tib txoog tus dej thiaj tau ib xyoos kiag, txog tau tsis pom dab tsi kiag mas. Muab tua noj. Los tus dej mas tsis tawm kab no tiam sis mas tus phom rau mas tuaj kev qab nkuav. Ob tiam tua ntau mas tas kiag nram lub mas tus tsis pom lawm. Ua tus ntawd ua hab tua cov me me ntawd kawg, ua tus ntawd yog tias ib pom poj hluav taws mas tso tes thiab tsis qab nkuav. Los tus tuaj tus tom ub, ub txij ntsia tus dej tuaj tus ntawd ub txij rau nqa ob lub twb mus rab raws, txawb nqaij tsis pom kiag. Tsuas puaj pem hav, nws hla tim lub txab no ces na ya kiag tom nkuaj nyuj ces nws txib tag tag nrho ces nws txib kwv qws koj tias tus tus nyuj thiaj kiag nws qab nkuav, txab los nyuj no. Tus nyuj loj mas 40 tso tias. Txhej tub ne, suab puaj tuaj tom khw pem zos yam, yog los yuav tau cov los tua lawm. Mov hauv qhov zej ka tas sab tod mus zij nram khw mas, nej tuaj hauv phom paj ua nyuj ya qab nkuav ces ua paub yuav thiaj ntawd. Ib tug ib thiaj tas thiaj pub noj pees ntaus tau pheej ka txab ntsia xwb. Nej ntawm ne, cov tus twg tej mom tas tej mas, cov tus twg tej yog tsis muaj mom noj tej, twb yog pob tsuas tas, laj ua tsis tau zog tej, peb zos na. Laj tej hais txog mas pob kua su tej mus pab tau yog pab loj pab tau. Yog kev laj tias cov ni khwv tsis tau noj cov laus cov me nyuam ntsuag tej mas tau pub mas. Muaj tej nws muaj nws pab. Laus los ib tug tus kawg los. Ua tus nws tij laus mas tsis tus kawg tsis muaj poj niam tsis muaj, tsis muaj tub nyuam los. Poj niam tsis muaj. Nyob tus laus tus kawg nyob rau Tsis muaj yav laus noj los? Tsis tau muaj. Peb yim mus rau ze kom, peb yim mus ze kom muaj yav laus noj mas. Nej tau muaj 80 as. Hais mov laus muaj rau cov tsag lawm, tsis muaj, tau cov peb xyoo tau peb. Tsis tau muaj, tsis muaj ib tug nyuam kiag. Tej los yeej tsis muaj poj niam. Tsis kav lawm tsis hwj thiab. Tub nyuam tej rau caum lawv twb hwj mus. Lawv haj tias nyob ua ka yuav 80, thaum twg nyob 80 na. Nws twb tsis tau noj, yuav kom nyob 80 xyoo thiaj tau no. Nej nyuam nyuam. Vaj tsev mas muaj vaj tsev, vaj tsev tej hluas tub ua lawm. Vaj tsev nram nej ua hluas tub ua lawm. Ub tsis hu laus twm kawg nyob, ces tsis muaj nws tsheb ces haj hawj pob nws es nta, pob kws nyob nram qab nws twb es ntau, nws twb es ntau. Zoo peb pem mas peb cov hluas ne mas yeej zoo, nej cov laus tab peb lam txom nyem na, cas peb haj nyem muab lub zos mus khw nram zoo mas ib ob hlis tej los ib txhiab, tab sis nej cov laus mus ua zog los tsis yuav. Los mas yog tsis muaj daim xab kuj cuab pub los noj thiab mos. Laj khw hais os, lawv ua teb lawv thov yus nrog lawv ua teb thiab nyias ua tsis tau. Lawv tsis muaj thov yus ces yus twb mus ua tsis tau. Yus teb yus twb ncaws tau ncaws teb, ncaws teb yus lam khooj xwb. Zoo peb cov tsa choj nraum haj tom no, nws tub haj ua tsis lov. Neb nram kab nws ob tug laus nws nyob ne, peb mus ua zog rau pem los mus poob. Mus ua zog peb nws plaub tab tas, plaub tab tas mus, nws tsoo 16 tsis tawv lub saib lub pib kawg, laus tsis zoo hais los tias laus, mab tsis zoo hais los tias laus, laus pa no tsis zoo hais los tias laus.